but, c'est bien entendu de pouvoir le faire venir et de dialoguer avec lui. C'est ça qui est passionnant en fait. Lorsqu'on arrive dans la nature à appeler un cerf, à communiquer avec lui et à le faire venir jusqu'à quelques mètres de soi, ce sont des moments absolument magiques. Comme on dirait dans la savane, le lion c'est le roi de la forêt. Pour nos forêts européennes, moi je trouve que le roi c'est vraiment le cerf. Nos amis brameurs, allez-y messieurs, c'est parti pour un dernier concert final.